Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. I greet you guys according to your time. My country people, no be small thing o. Dem say nothing wey be say Musa no go see forget o. Make una see wetin Edochie wear come out yesterday. My people, the shirt wey e wear come out, e wear shirt wey e carry una president shirt, carry put im picture, write am say this una president say e go fix Nigeria, say 100% im trust on una president. My country people, no be small thing o, no be small thing. Make you see as all Nigeria dey vex for am because e say e love am, e love Tinubu, e dey pray for am, say na the best, make all of them relax, say e go fix Nigeria, Nigeria go dey okay, say e go fix am, say na small small. My people, no be small thing. If you see as our people just comment finish this man, use comment take insult am. Oh my God, oh my God, oh my God. Una fit, no, my people, una no fit read all those comments wey be say dem leave for am. Since wey be say Jagaban come inside, wey e start the very first day, na im Nigeria start to dey suffer. Which time e go take fix Nigeria, wey you go come come out now with boldness, come wear am, carry the picture for chest, say 100%, say you believe on am, say na e go give Nigeria assurance, say dey give Nigeria assurance, say Jagaban say e go fix Nigeria. Oh my goodness, oh, who send am? Who send am make e do wetin e do? Even im brother say e talk am sef, say im wife, say Judy don give am wetin e no suppose give am. Say na the something na e dey work for im head now. No be the comment wey people come dey write. Many people don dey even dey cry for am wey e dey alive. Dem dey say why e be say e dey bring himself, dey always dey say dey dey the wrong side every time. Maybe e dey enjoy am o, na im make am dey always be say every time na the wrong side na e dey always dey support, e no dey support better thing. Na im some come still talk say, what of im wife, where e dey before im husband go come take im life dey play gamble like this, before im husband go come dey risk im life like this, where im wife dey, im wife wey be the bestie, where e dey, wey e no fit draw am enter house before e come go sew this shirt, come go do this one wey e wear take sample come out so. All the Igbo people say dem don dey cry for am o, dem dey cry for am on im behalf. Dem don dey cry for am wey e dey alive. My people, no be small thing o. E go regret why e wear this shirt, why e do this dressing wey e dress. E go regret who send am make e do am. E go regret. People say make we dey pray for am, my people, make una pray for am. Say this one, say na prayer na e need. Even the Tinubu know say Nigeria, say we dey suffer. Na you go come open your kro kro eye, come wear Tinubu shirt. Na now you wan do advert for Tinubu. Na now you wan come tell Nigeria say na Tinubu na e be the best. Who send am message? E regret, my people. Make una go through the comment section. Wetin dey write for comment section, my people, no be small thing. Sotey one come even tell am say he think say he wise like him papa. He no know say he no wise like him father. Oh my God, oh my God, that one na bomb na the person give am. Oh my God, no be small thing, my people. They say make we dey pray for am o, because this one no be kro kro hand. This one no be ordinary hand o, no be ordinary hand. Make we pray for am. E need our prayer. They say if e fit betray our queen, May Edochie, why e be say e no go fit betray anybody? So e go fit betray anybody, anybody on earth, e go fit betray am. So abeg, my people, this comment section, wetin they put for comment section, una need to listen, una need to read am. Make una go through the comment section, make una see the gbos gbos wey they give am. They use comment finish am. They no fit draw am come out direct. They from draw am come out, use comment, beat am, slap am, push am back to where e belongs to. No be small thing, my people. Wonders can never end. Abeg, my country people, make una look am, make una settle down, read all these comments, make una see wetin people tell this man. Make e go sit down, think of him life. Abeg, my people, if una never follow this my page, wetin una dey wait for? I tell una say this page na all the ogbonge news na we dey carry dey come on, my people. If you never follow me, wetin you dey wait for? Abeg, make you follow this page, like this video, share this video, make e go viral. Make una share am, make e reach him hand o, make e know say e go regret why e do wetin e do so. Thank you guys, and God bless you all. Until I come your way next time. Bye for now.